Kuna monta ya tenta ya wenga poleni. Aende poleni sana. Tengo konuso. Onyengo na ukwara mwa wali kondo radia. Do something. It's not so good. Tengo konuso no yongogenda mito saroro. Omo MCA, omo CA stiga story. Aende mo deputy speaker kwa county ya Kisii. Kirukia na kita matango. Paka kumetinga na kiumo ndoko yabaga. Ogenda utiga. Ande December na waya kongire. Matanga everywhere. Inga to maogoro sete gari tumbe. Iga mumbo maturwa. Na matangaro. Umrena to kuto boda sa matria saiga. Na randa ansiraka. Because they say charity starts at home. Kuna anda monta etente angasere abami ito chifomu de aratuwa kukura koirani lakini because of one or two abutura extend which man the exege cho mechano ne mengi to gari iko mochirani to expected this time round ngama ngana na wara abe much better than the last time lakini digangu ande no ena matemu ngare nge school cheito Tangasira waibori tojo tuare meeting ye barasa kyo bege nene mesukuru etara yorwa tomanyenga na kito kore kiagara kerato gore ka bana fuzwa kora matem 120 oyo mobe ka ba tigre kwa de university go ikato boja masura abaibori ni tutu afeli abara ni tutu afeli abari mu ba afeli usene community onsi in togetherness. Kuna monta temata inga pole na kitura tangase barase hiyo inchito kuane ekiagara our generation which is going to be leaders tomorrow is at risk of losing direction. Kuna monta temata inga pole na che familia yega mwabiga kabisa na ende na ikuwa rana tuenda kuchetua rawa brambolo bagwa sigasi na buga oyo kwa represent ya chegocha ande ko tukani ko kanti je filiga ejiko ko nya gwaka no nyene biro saba seni onye ndi kanga tuwa bera bateni mugambi ko boyo mo utakere briando section no onye mbono mambito ko kiga mate umwana naro ko form 2 bono igere continuous kuna ko basabanga no anya karo muntu baro tuwa kule tuwa ngoi como enie kiagara na abande nje bali saba seni na inde poleni sana. Wano mana batwari basabanga oseni abana baye obale myase ntere yabene ochakira Daniel goikomoke umano gende ko balemya kuno kole michinga chinde osiba abana bayiga orukindu aho orutukari korona maisa manya bantu usangire kano bweli tukori rero abana bawo chise monye kero yome tiara tenne bokwana ne kero bawocha nyasa oitoba mabera yepara nande kero bakoirana obairani bawo wetera somi yabo Wana mone twetigira sori ngwa na kora kabno rigete kera barani ba ao baracha senye nchoko bulingana liao kera barai bechisemo ao abai bechisemo ao barate nebo sio senye nchoko kwana yasao ito yesora kana sega tia kiroyo wana lele familia yeiga ekera bana abakwira na nyomba mara wabakanyara mamo mwabatayo yasao ito kora nchoko lele kone ayabuye konyara koba okoboro kali na kobagitera na kwatuntu bana manyingalia iteta somo saraba no maili letali ya ulibakwe tuwa wanja kwa okole ketu asabira seri terese urumotoria amen.
nka tenga kurusu were akeka karan kuruli bagaiga kage to pori kono ronga ndiga biya mona imukia moko iguru kama ndo muikaranse mutima yo mubuye kabo yo gusaba sauri taro cyo buya gaiga taro cyo soro gaiga aro ni go gusaba bono sauri tamuro chiga aba bituma kiranga muno asakwa ina kidogo mitosaro japokuwa nalo marura masabu kamera pile ane polisi ya sokwe kiramura ya kama sabonski ara ito kuina ito bono pasta sabe Naomba Baba katika jina la Yesu Kristo, asante kwa nafasi hii umetukusanyisha tena mahali hapa kwa ajili ya kusindikiza Mama Sara. Tunajua umekuwa nasi tangu alipolala, mipango yake umekuwa umesimama, na leo umekuwa pamoja na watoto wako. Mfariji familia, tufariji sisi zote, tukumbushe ya kwamba hii dunia tuwapita. Mapenzi yako yatimilike kwa mambo yote katika baba yetu, vipindi vyetu, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Kutoji wakaya neves bache gaiga wakaya neimuka tata moje gaiga sa maskani manene besi yani mine tinga besi karabagocha mine tinga kurumu jori mungu nuonga kago chabens na yule ndio keguu sama lakini na wale wapo wanaona kabisa ndio baada basi pale tukiweka waacha sasa vitunda kaende kawa kole tuwasa ulipiga wakaya wanaliva kana lieli ngati ataro ni twa gare chiniri bageri ga asomo sangerekano bwens bakwani abami to bali mo ikiregi gaiga bwa kire bia abatu waterera igiga kadi twensi abami nkabange inkari bale nende nabona ari gusaba abanyekero go musangerekano yo kabara buko barache kakie tugabaterene igiga abayigo bayito babarore na abangi na romi na bamura bamu abomba ikaigiga eri etaliane no badie nyama chenkorokwa oyorarire Sara nyaboko obuya loyo minto musibati yoyiga nero kombwati Saro yorarire kali konyora iga abairo monge na bwo gukumye lakini no rwaire bwa mwengera bono timukire asenge njiyo wa Nyasaye inkalete na abaiguvane wakwanire naino mangana mangi
abana ariko batigire kefunge kema ekigotoka ase Isaya 41 ekefungo 10 igori obwate buku koranche nabo kwale gonsomera ing'ani elio ritigare ase abaigwa bane kono oria okona korigie buku kogosoma abana ariko tebanga abaminto tigatorigereria Yesu tigatobe amonera ase obogima oboiga n'obogima bogocha einere ngenche ndonge nando obuna bwobuya somera ngekifungo ekio kebenera uchumbe yana Isaya abaigwa bane Isaya 41:10 igego abaiga asayo abaigwa bane timoiroka Nyasaye gara monainwe timoichana ngamamo mino ralire nere Nyasaye ino nababeke chinguru abakonye nabasire n'okoboko kwaye k'oburonge bwaye ing'ani lino liriligiya nandi nalinatenenera igiga amo n'abaminto bonsi aba bantegererete Nyasaye ito natosire ase enchera chinde chionsi Nyasaye ito natokonya ase amang'ana ndonsi nere Nyasaye okwanire ase igo tigango tukwamase twensi erio isabe Nyasaye ito omwancho n'omochenu twawakire ng'ambi yamano ekero twaikaransire iga abanene n'abake abwo monene tumanyete ng'a igo twakorete ebibe ime ya Adamu iria omubisa achete agatokebora na korwa ase enchera ya endonge bono monene mbuya monene ase ekeng'wanso gwakorire Yesu erio gotoirania ase ore naende etoraba abaigweri gwatebire togototigana onyare koba monainte oya bwago ekaransa ase obogima bwaito ekero tore moya ase ense goetera ase obonyani bwa Kristo omotori oito buyamo biyano makayani bono abaigwa komoranje abaigwa baito abaigwa ijuocha abaigwa abumire Kristana libaro makumba baro aende no batata tokana katanga pasta baito baikire gaiga biyamone saurio goika postese direct ojire gaiga biyamone saurio goika nabagani bande bensi baikire gaiga kaito na monda eteko iunga matanga no mwabane tekoba abaigwa moiba na karo turukuru barabu mwacha bwanga kumuranje kaito moje mwensiga toranga kitokora temo bekera ini kate baiwa karaji yako kwanani temo tenene igo mubekera ini kabisa tuzi kuchibicha sawa temo akwe bichaiga musari uti sana linyo rabwe akwa sabe onya tayo mwiwa makumba onya bumba iyo moroyo muino ra karosa wandi mwese mwe kana sekomoranje yora tikara yo ma karosa tete mwe yamana sing chiri baga ikanga ni mkalansa na wanale ko yene abana bali bamintunga tigatore mereria singe korara kwa baba Nyasaye amone nani nabo moremi ito tigango sabe tata Nyasaye yamona singe buya bwao yamona singe kwale torende ko lieri lya baba tigete ko tumakuru asobe ko bwense kwale miri abana baminta se chinjera chionse
basani n'abairi batobwata setia sing'incho kuorenta babanka nabo igo nabonsi abe bakoreta omororeri oyo igo muyarinde baba tukanaka batoka morora naende ituko ria lero nkoeni wale nabo twari gosaba ng'omane nobenire sintere chiao chia bene chinka chia chinyinge chibwa chiake no gwako konga ngokoiga nabo twari gosaba ng'omane no chiremi bono remi abana ba minto nonye nekero bagosoa nyomba aria omane no bamana barabu andonsi ase barabe obaruserie obwoba nabo igo obogoriri bageri ase gatigati yabo erinde tibaronga nigo bari bweka monene dia twegene ng'a baba igatumoka naende gwetania makweri ogima bwakare na karembo rororo twese twarigania senge njokorara gwaito kera nakane ntwarara ng'o baba arairega tosemeri ng'anto boki gweka turabe no kwegena wanene bwao babaso musangerekano oyo iga n'umusangerekano oyo kerora era biyerete yari mukere ugoro otwabire bebyaito nabo igosaba gwaito igo twasito motori yaito amen ya senjeriwa bono mbiyamana baigwe sauri maruro naende mbiyamana sauri akaba baigwe bono taite ko bareta bakayoye Danieli bakayoye Nyankiya abakayoye Metusera aubaru abulesa abana baito barusetia abasubati goche iga bakayoye Metusera abakayoye Danieli abakayoye Nyankiya abonga netimoche gocha ngane timoche gocha bosiga iga bakayoye Metusera bakayoye Nyankiya bakayoye Danieli kaita abana bunye baikire bache gocha Masemechi wakina Danieli Metusera Nyankiya dondong abaikire nyambaraika konta ituko bareta bachukuru basara bachukuru ta ituko bareta ere na banka tagetenga abakaya bari baikira biyamona sogo kamam biyamona sana kaite guru yare na kaite guru yare kabene na mono jara abana baitu bensi babata baswati baracha wane so bataracha mami nimba yali baga ino nimba yali gura abachukuru abunda ite bawo misita batene na abande bache gocha babo buya barara kana barabo baiga bachukuru kaita abange sana bachukuru bara abange sana kaita bachukuru na wanganiwa wamekuja wajukuu wamekuja ni wengi na rasmi yao wakuje wachukuliwe picha. Kukora kuna mchungaji kutoka Nairobi baada ya sikia tafadhali akimaliza atakuja kono ubuya sabakoranje kwa mtu wewe wewe jinkuru kuna samisi no ubuya ndio turusubu hao kama chukua mwana lakini mchukua mwana hao asante asogo chokotorere sigaiga babere na babase sama tukai wanspi rode jinga kitu babere kuna ntuko no mono babere zenga kenda minere mono sana ko toka tabanga bono jinga kicheche ikire tole nge kunyara kuchitanga mochikoraro rondo umonene ukoro kuperi mali waziri wali aendro rupanae because ndo kindi kigaiga na bonare kutaka beri hakuna nini hapa security asante asa hiyo kwenda soko tukotoresia kimoko ngenda biyo mwana kwa
mbiyamano mojo koro keronge sidie church bani timoche ga keronge sidie church li bage media ino kerongo sidie church Nyakegara kamo yale. Yana keronge cha alafu na kuruwa nyakegara kameje sawa ba kuruwa nyakegara kameje sawa na ikina tamukire kuruwa iga kerongeche kuna bago kore kamungo kyo maelio nyakegara na omole Wateule wake Mungu
Kwa ye koruwa kwa eria rangir mujaja kate nye mwabe kirari kisa kwa rajire ayo morisi sa yari sote ne para kota te kanyoro mogeni sare kwa moterio montonke sare otene no imoka no rebu si onko kara sete kerogo kwa ro mogeni ko ranje moe ige biro gombire buna bona woje tenti yendo che binga bagani baje gocho biro gombire ga ro raria abagani baje gocho igo que garakame koruo itare que garakamo koruo itare gatora atigera igo morisia gatora atigera igo tokote bikoruo igitokora
Tukota yuko roho kitokora. Kutoka Bahati SDA tafadhali kuja hapa mbele. Wakimaliza tu hivi tutakupatia nafasi kwa sababu unaenda mbali. Elda kutoka Bahati SDA Nairobi tafadhali. Tupate Elda kutoka Nairobi. Ule Nairobi tafadhali please. Just say a word kwa sababu unataka kuondoka. Ningependa kuwatambua wafuatao. Elders wetu wa kanisa letu la Kiadventista, karibu. Pastors kutoka Ferias District tunawakaribisha. Ministerial Director na Stewards Director kutoka KC na SECF pamoja. Station Representative tunawakaribisha. Na pia tunakaribisha president wetu wa union yetu ya EKUC Dr. Pastor Samuel Makoli ako pamoja nasi. Kwa muda huu watu wa Nairobi tafadhali tutatolewa picha get one representative. Please cameraman. Ukimaliza unaniambia. Watu wa Nairobi Bahati wewe Nyankia anashiriki mahali ambapo ndugu yangu Nyankia ungekuja tafadhali utolewe picha pamoja nao Nyankia.
ni mtoto wa mama Sara ambaye amelala. Tafadhali kuja utolewe picha na hao ndio uwe ukikumbuka. Ukimaliza cameraman, usubiri tu kidogo. Ukimaliza picha mwenye Shikolera kama mko mtafuata immediately to recognize because hiyo ndio nini ya familia. Shikolera zikitoka tutaingia katika timu ya Eldoret alafu tuingie kwa mahubiri. Mkimaliza cameraman mnaniambia. Nashukuru, tafadhali muinue mikono juu, then inua mikono juu. Hata mkisema majina kiki itakuwa bala. Nataka mtu mmoja tu wenu. Just one person. One person only. One person only. Mtu mmoja tu. Just a few words. Master of ceremony. Pastor Mura abagambi wali mwensi mwaletire amagombese omuchio yoga yoto wate abapole nituya bakaba amuswati omintora iga kurukulisa seitoge kale gochia mwabo ogaria esagoro kumanga isecha igolende amangana kumanga akanwa ntubwa tumangana ona kugamba chikwaye cheto chitoterere na abaya bapasa batebe bifungo omonge atinde kuna masikani mbia mano.
chikolera kautali chikolera very fast chikolera Shiomong na Sara mokole bwango kabaranje because of time je Goto wakana pole sana asenge jogo sira komongina takwe tio tatikagala ile abeto nyumba ya kutumoka wakanya sao chie linda chako amekira kiasi ndio watore moyo yari kuna mwego mwana olenga omokoma nene na bate abali to acha iga seri bagalia asenge jo mwana itara mwana lista yaro tese cha ro bitu mabogo rinde toa charenda koranga o mane ngiro chire na ne to na koyorera ngencho ya chi sare chi nyinga chi sare chi kana bonali na live na bakra wasabira maya keden ke baka bororo to ko re buya rinde na to ke buya asenge chaba ndo waru cha china ba gon tam bakwa to mo se to ko bor batene ne wa ndo waru ke batene wa no ko ke tu tenena como to kana no mane to mara tena mwesa bantu bari mu bitutu kaki ari talaro na bantu amagomba aja okoreiga biramo na waswami mano wapenzi wa Bwana, mjambo. Mbiyamoni na watu asambe tagira mbiyamoni sana se program na amini abageni baikire bonse na ndo isikurgeria ire na warira abasogoto. We want to be very brief. Elders once aba Nairobi, aba Kisii, aba Nyabite, Mokango Masalute congregation. All church elders as mo ikrans. Tenango Biamono mwelda kurunya bine bogirango biamono kuruga kuidut mwelda mayo biamono kuruga abu biamono maigaga biamono elders biamono asante sana. Excluding our section director, Pasombat Nachimaga, excluding our president from the union, Apasa won't speak, we mole Mochiwan Gabusi, Apasa Minto, who are in the congregation, Chibuango, by introduce Parandaba Minto, but where my Chibuango. Biamono. Abatole moyo biamule esitiri buya asero malita pasto yarongopa murandi uburangisa kwa school abana banyasaye no gutorasa mapingo bakoni biamule koro kujudith Mogeni district ya Nyansongo South Kenya Conference. Biamono.
abamwakire kora nyinke mbiyamule naro yo mwite kara jo kora igati mukana leti mukabiya so bakole ro abana bo mugasara nasai abalende jirya bamuna bakitugulire mwa agate bwika baba ngasinde muneyo ogoja kuana na kolemera mugagi yonsali ya kabere medusaro morisia yaraka na ngumbu umwana aruwete ono busani no buroro roba kono bogenderete karang nati muwete na roba na kire yawa ika kitua chira kama na kia chira roba na sengire yu musedu mwezi. Ndio sana. I'll hand over the mic to Station Director Pasumpati Atolentere, our President of the Union. Ndio Pastor Ayum Pastor we District ya Nyabite Pastor Protas Momanyi. Ndio mwana singi nchoko toereru mwabere mokurwa nako toereru wogwe iye ngomuno mungi narenge mungi na Eunice abeli mugati program muri eri magagawe tributes mangana maya bana bae bakwanete na ali muno mungi na akolete emirembe ya single handedly wikabono bunatumukire igobono muno mungi na ikira igamuna atumukire mungi na araire ibiye goteba basesenirie balia bakorara kurubono ime Yesu Kristo ebikoro bya bikora kerekeke bikuba gwatsi ena mangana maya bono nganetie ndete ekwaya ya Magena Youths baliganie omukwani oito lakini taralente kwaya narikolenta Ministry Director kurwa Sekefu elinde airiri bageri asokoleta omunyakero oito bwe Union elinde baadaye tutaita vijana wa Magena watuletee wimbo kwa ajili ya kumkaribisha mnenaji wetu Pastor Abbott. Okay. Pastor Geoffrey Ombati, Station Director Nyamache. Noyo Pastor Abbott utinilete abarandi ministerio. Vijana waendelee kuja, asante. Mbiyamona Pastor. Awaminto na wakwani mbiyamole mwenzi. Mbiyamona na nche na achire korupole. Oyo mariamu osirete na arwa ya sobo na on menyete. Ase menyete currently na on aru sobo. Alikeberesi na ande mwebsubati umwabo ana nyansarura moseti n'umushiriki ono olenge mwaka tere no karoko bokoye oyo no mwaka moseti terinai enaro mwaka bo the ladies wese kumusubati umwabo olengo mushiriki one kana arube mu district ngoja kanyaro siri na ndibona nacha nanyoranga no musubati ase menyata alikeberesi una moigura marieta Pastor Abbott yogembo nanje na pole bocha se family ya saba le mienga ke yobo kendo ona se li chinga ke chapte kwa yagoter on kwali ga nyumo kwani elinde kwa yagokora anyara ko bagotari ngana lyokole mie family Pastor Daktari Samuel Koli oyore president ya East Kenya Union Conference na romo kwani ukorande matanga sokole mie family na abaire n'abasani bachari tukoria lero mbacha no mwancho ngakia wewe ikamba tokwani batoa maiga bono karibu to sabere family na ko le muwe saine ngakia yobo kendo bono tiango toigwe kwa ya bunegotera kwa ya basaya ba sumu asuwa na bakwa ninde muri mwezi tango ko bakombye muri yamana kijima litanga ni para soma ivungo tatero soma asinga gichiga ama metsera na bamino mwezi go tokolenta pole anene na bonsi bacha nechikwaya n'abantu bakiri aho nechinkwana no wakwebicha mangana yonsi gatekete ngako bekwamo abaho baremu no baremereria ase obogimo boiga igo tsera ngote abapole ase n'abamini mwensi
sera mwaka 18 na chiko Texas mbabwate redio ilikuwa ni kuhusu Amerika. Wananchi wakaambia kasimi na kwani redio zonga kwana rende na kwani abantu bonsi ego kero yo mabwata atabanje narabe no manyete matebile no manyete tunayo sei no kai ego programu hiyo ningia kubekera n'abantu bonsi Amerika alia na inde mwako yanikana cheto cheto Minnesota still connection mingi ya na America ndi ma state chance redio lo karango chanka ya konga kera sininga amokure lo bana okonyali bagochiche anjinga materia bantu bakwete seta bange lakini yende abatokobeke bitensemo tochiche igabunango kwana iga sinarwa asitoko anama gorenganga abantu bakwete batano ando yone nakubutuko sana onde garia nana nakuposa nana mucho korona kini twatebanga igotogweta aliestu alieteira toiko nabwa kinama tukabagweka naro toche stokonyara tubeka nomokia gatara sense mwansi mbiyamana asogocha na kwanto mwensi mwaika mamevo manyi mbiyamano n'abantu bonsi igo ingotebia alisi abakwani kia nobo nginaroma egere nginaroma tate gotebanga tima etiribaga kunatangana koeu bakwani bonoma kanche nabakwani mbiyamule aigambo mami mama no arwetega iga anko mumanyi gari n'abamwe abo bandi bonsi igo mitusera gare omwana one nyatinda teba bobe anko mumanyi nabo nabo igo mitusera no omwana one ngokwana tori nere butambe asa mangana yese sesini bona ntwe toko baletera pole na mubata matanga kera mwana mterisa Petero gorwana ire Nairobi yakale kuna proveritore ndojitomolete ubona matanga na bari kisemo chionsi kulende abatole moyo abatogocha singinjo jokolemia bari banyojwa boko kasinga kiechi na chingo ningi biamono gatoba mutwes to se ndibwa se akolete ruringa na biamono biamono asayo bono tigato tebe ibungo itatu iga ndetuma korugo sapa ikiagera abagusi bali baitu bakare mbakwane tenkwane batebanga enjogu ya mikengana naki ime kya mugusiga ekorigeria enjogu nego chabunali nani liko nganya iga obtenense mogwe boli ngaki enjogwera isa kurwara manya kora sewe yogo mete engera bekwamo ejago isa newe nie enjogwe bnekangana bakamawe kabagata bangaro ntuko manya nerenga ko mitara na jengana ni mengi mama kweli nenjo akuna njogu ngaba mama kweli na emite mengi familia kwerirwe letagete abantu bagocha abantu bagukura abantu bakolente ndagera abantu bakole abantu bakolimembera abantu bakoleta atia mabunechi abantu acha munagaiga elinde n'ibintu byose bikobekwamo bareme asengenje amakweli igo ndagete benga ekebukuye ito na yari yetu na anto kaewe tu asubu kumubuiga tutara akora waganda rweito nebwata mangana mange turasome matukonsi lakini asuko wabno kuiga roto kuire bungo bike tuasoma wano
okoboria okonene nkoria ng'a otarara buna omongi nasara ararie naki ugente komenya obogima obo oboiga bokonyona amakweri oboiga bokonyorwa n'obogotu bokonyona amarwaire gwachandika naki okobomenya omwaka koba obwamana ekero nyasaye agochekia nyasaye agocha gochare ari ebinto bionsi amo abibeka atebe ng'a oyo ore gokora amaya tiagendere gokora amaya oyo amabe agendere gokora amabe aekera omonto eng'eria koreng'ana nogokora kwayo nakwarenge totaraika rituko erio naki tokomenya gitabu kia Waefeso 5:15 ibuku negoteba nkorwera obasemi obonene aye gokorwaiga gokogenda amang'ana aya togosomera abo bakwereirwe aye nayao nainche nayane tokogenda naroka ekiagera oyo okure ebuku eragotebi ng'a tamagetikete igo tokonyora ribaga twamani amo twabekerana amo erinde twabekwao igwangu buna Abaefeso 5:15 negoteba asayo igereria mono buna mogotara ase ense eye otarakwama tari buna abantu abariri kurende tara n'obong'ai oratwendeneraga abongo embrochins aki aso kwenye nakimoigwete bukegotebi togotara ense eye buna mwaigwa iga togotara na gento kiegi n'obong'aini igekero ogotara n'obong'aini emaana yaye neria ng'a atari nchiro amagwanaro ebinto mbiro abaterere mboro oratareti n'obong'aini gokonyara gwakeire ense gokonyara gwatumeire gwachire bobe erinde nyasaye ocha erinde anyore ng'a tobwati obong'aini igo ng'a ekero orase ense eye ebuku yagoteba ng'a totara kora omoriri igo ng'a ase enchirende ng'a ase ense eye abanto mbare ebiombe bibere bagotara ense eye eragotara buna omonto omoriri rioka igo ogenda otabokia bwaki bwaira emiaka yaye amoerera nchera okwa ore omoriri ase ogokwana kwa igoro abandi mbaro bakomenya n'obong'aini igo ng'a aba bakomenya n'obong'aini nabwo aba buna toikaransete ense ng'a onyore konya gogotara n'oboriri ase ense eye iga ngwangere ngoetwere chaka gotara n'obong'aini chaka komenya obogima obo iga bore ase ense eye gatugante Yesu eriaki eriakabere n'obong'aini bono omong'aini norori endera gosoma chinse yake enda chingaki chiaino engaki yao ore moyo yerinde sana amatukaya nakiari namabe amatukaya tari maya buna tora ase ense eye abantu kare ekero bari gokina egento boboete neching'iti chioro sana go bari gosieka na sieka enyang'ao teche koria chimbori enyang'ao teche koria abanto sieka erinde egwachi teche koria abanto bono ching'iti chioro sana chiachire kinanto gosiekera emirango rende bono twatigire koiroka ching'iti chioro sana twasoe koiroka abanto twairokanire bono amatukaya namabe ekero bwoba bwarure ase ching'iti chioro sana bono twachakire kwabana ntwe ase entwe arebe nabasoche komita arebe nabasoche kobuna omorango one igo bono twaikire otebana amatukaya tari maya namabe oiri mbuyo osani mbuyo yokomenya nechisemi bono obong'aini obomborobio obo gotokoboria emegwekano ya omonto omenyete obogima obo iga bwa obong'aini ekiagera ari ase ari gochia gokorera moino no arigereretie kagateba ng'a ntaraiko
basi goika nkore ibintu bitatu ebinene ase ense eye erinde ngokora manya korokwa omonto omong'aini oyi akorokwa Paulo ase ebuku eye iga togosoma nere okorete emeremo emenene are kworia chinse tokorikerwa ng'a Efeso twarikerwa ng'a Galatia twarikerwa ng'a Filipi eine emechi bono chitauni are kogenda na amagoro rori njarengo pigipigi njarengo simi njarengo akwori na amagoro ng'a orure Tesalonika ochire Filipi chimaeli ando eta roche ando eta rosana ime ando eta chipara echiarengo na amagoro bande bari na mogongoteni nere yari kung'uswa nechingi kogenda ogokora emirimo ya Nyasaye ekero bono obogima bwaye bwaikire ang'e koera agotire obeire omonto omonene akamanya korikera Timotheo ng'a abanto abang'aini igo buna bakomenya igo bakorenda ebinto bitatu eng'ere bamochi goikera eng'eri eria Nyasaye arire eira ng'a nachire kobaroseria ase konda agende ninkore gento kiege ngocha igo ngocha neng'e koboko ng'aki ogocha koyeikera ebinto mbire bitatu agototebia Paulo oyo arikerete omomura omoke omopasito omoke orogoku Timotheo bono ero ogotire okorire emeremo emenene ochandekire oitirwe ebiranya obeire enchara oakirwe amagena ase eng'encho ya okorandia enchiri bono ogotire yarechera ime karechera ime akamanya korikera ebarua omwana omoke omorandi omoke ogoku Timotheo atigite district goku ng'a Efeso atigite district chiabwate amarieta mune tubwate nyabite bono akamorikera ng'a chemiaka yane yaikire igo nakomorikera kono akorikera ng'a obe omonto omong'aini otare na obong'aini ekiagera amatuko aya namabe ase egetabu kia Timotheo ya kabere inye kemo kia gatano rimo nakorwa amang'ana ng'a inche bono nagotire amatuko ane yogoko aikire ang'e nakinche bono monya gonchandekera nabeire omogotu nasibirwe bono ndoche ng'a obogima bwane nkoera bogochia nabeire nkoumorwande buna okorugwa gwekenyugwa bono nche engaki yane yogokwa yaikire maete emechando omogusii abwate neria ng'a tarweti ibaga yamakweri tatageti arengeri ng'a ngochi gokware yaya buna bono iga mokorengia omong'ina buna gotwacha komo oyo iga Alice omoigwa omame momanyi ndamorenta magoroba matebi ng'endagera kwabekira iga lakini twe turaratwara ogokwana goke matebi ng'a rituko ngote gokwa kararika ngo inse Burka ni Kiswahili. Okay. Natebi unga mtaitwensi toko iwa kebusi. Kwa hivyo ase igo bano matebi eritanga ninga turara agamba mang'ana ya makweli turari endagera. Mokorenge nago okay. Nago okay mokorenge. Yago tebo nga ke. Nki igo bono. Nona bangina baigo mugaka ente subjectinga karasa ga igana. Kara nakure ogotigara omoboraka rikange ebinto bitatu ndegete otigara na birobio igo maete igo mogwetana nonya mwanya gwetana rindi ekiagera ntorweturumu yogokwana amang'ana ya makweli igo kende gionsi ondegani yagokwa obosokanete abanto bebwatokana abanto barwa berusi moyo abanto nabande paka nono oyondo okwa lakini sivyo kwa Paulo. Paulo alikuwa anajua ya kwamba siku moja atakufa, na kwa hivyo akaandikia huyu kijana ambaye anaitwa Timotheo, akamotevia kwamba siku zangu za kifo zimefika karibu. Igongo kundu
Kwa hivyo amang'ana yangu kulikira mumura nayo moe uyu no mwando bono moyonde yakamulikiranga engaki yane yogukwa yaikire ang'e igo Paulo nakwete yani naigite karago gukwa yamate gukware akiarigania akaba no muntu mung'aini werigite ngamenya n'ekisemo asense yakamatebia kwamba mambo matatu ambayo ukiwa nayo ukiishi nayo basi ujue ya kwamba maisha yako yatakuwa salama siku ya kifo chako. Agama oteba iga kimungo yata na kabere wanasoma na arwanire esegi erena kimoigwete engiya igo nambe yemo obogimobo boikomanyanga no bwesegi nkorwana ore segi nechi segi chikurwana asubuma bwomonto atararwa asenseye nesegi nechi segi nechi nyinge kobono naimokie segi yemo tebanga narwanire segi engiya kumaanisha ya kwamba tali kyonsi chisegi tokurwana asobogimobo chirabekwa ase ekewango okoroka ng'esegi engiya yaya tali kyonsi chisegi kyonyi nkurwana tole yanara abama number 1 muna bono nabora anyore ase ekenyoro abana batigeire chintekana n'abantu mbaro bakobaura oboremu omanya koigubobe batabenge esegi etokurwana paka nonya nkotini paka torere ng'abana abanyorera haki yao eine esegi lakini tari are esegi engiya tari are ekwano ase mukwengiya eine esegi lakini tari engiya nabora imoke orwanerera babora kekenyoro bonsi eine esegi okorwana ekiagera obogimobo abantu nkomigubare naye kwarora ng'a apana goikandwanere ekiombe ekeiga abana abake abasae amarua aitira abana tiante emendore ng'a ngomkora ndane rehabilitation ekenyoro eine esegi lakini tari are yebuku tari are yebuku okwanuga eyago tebanga narwanire esegi engiya chisegi nabo tokurwana nabo okonyora omonto chakire gosukia oboremo bwao kwarwana esegi kwagenda paka ogembo kwagenda bosongo kwagenda kotoba piri kwayani oboremo ogoteya abantu ngo oboremo nayo borega narwana esegi eine esegi lakini tari are eyebuku neng'ao nayo okomanyana erio jakoba omong'aini ekere yesu agocha eriakabere goika omanye korwana esegi ekorokunga esegi engiya Paulo atabanga narwanire esegi engiya nererieye nesegi eriekorokwanga esegi gati yamaya n'amabe esegi yebibe okorwana ng'a bibe mbiri gotwara okobua ase obogima bwane ending'etana inonsionsionsi kobono tindi korwana esegi tindi gotiga ebibe bimbue iga esegi okorwana ase obogima obo naende kare gwakorire omacha konyora eng'eri ya kare na kare nesegi yokobua ebibe naende esegi yebibe asense nero saitani akorenda korucha insemo amatemo ari gochia ayande okorora maiso marara ayande agocha bobisi paka gwacha konyakwagure inara gotabana narwanire esegi ere engiya iga ase obogima obo okwegenire nyasaye bunare ase omong'ina sara nere arenge orwanire esegi engiya yamatuka amange nonya marwaire arengo maete narigererie program aria narora barigete oborwaire gete borobwo abagusii ase eng'encho batarenga ase abagusii bakoroka ng'oru nabarogi garogetwe Parkinson's disease dementia marita marito nainu mwaonchora gocha ekegusii nogotiga Parkinson's disease bono abantu nki bakoiraka
egerenga asinge njamarita ya makongo ataba akingo nyomburu eri mbata tebeti igaro getu Parkinson's disease mbori abakogenda obongo bwaika bokwebe bintu byonse bokweba nona abana baye bokweba nonya mwaye zere gocha kwanyorekere emburi gotwa okmoka oika mwaye aendo etani guchimoino oguma temwari gusi ona kara kara iga tabana yaye ba monga akia kogera achiete bana ngakimwaye komosireri bana iga mongino renge buya buya rwa kare bintu byaye bana obamne osibo saigo oetako nere dimensha okweba paka nyone lietari yao toko manya osera retu koki osera na ramisi osei chuma oborwairi obugocha asinge njuyo bongo koikasigete boriboko nyora bwa kwexi bwa kira igo bono toikonyera kende nanda abantu batagotebereti nanye ndagira batagotebereti tokonyera osokoragira nkuri bono chisegi bunekyo nachichira asobogima bw'omuntu akogenda oiterabwo erinda abantu nabamatebi naye kwarogirwe tariko bubibeime kakogenda boragori kakogenda ande gochikorigia era akomanyana abanyasa ntongete igo ana bongo gokora igo nchesegi yane yonko rwanana una nyasa ngeire igo basi nero konda angikigo yena lingana inanyana asobogimobo gorwana toresegi ngiya esegi atiyo buya no bube esegi atiye bibe bibase gokobwa namende narwanire segerengia nakoli lorogendo yomono bono iwa ekero gwachakire orogendo rukwigirina twabeire omokristo twabatisiwe ngochakore esegi yokwigirina okorwanibwa gochianaria saitani atategeti obwaterire nyasaye bona agotebana eyendo giakabe nakora igo narwane esegi mpaka nataboki mate nakarorire omwarimu narenge iya abana bakomioka chisipot emayeyemo bono irito bako bachakiaria abana bachaka esukuru engimanga nemayeri bakominyoka bachaka nekerundo kogenda oyomo okora kona embere echera maene asa abantu ime naenda okogenda okora kona ikomi basaira abantu ime erinde bagocha gochaga akeiga koba akorire geti kabite kwanyora n'abantu bana batira 16 boka abakrika ibagenda basoa enchera ime abagocha gokora orogendo ororwabugire tubesirimi bakonyosira abantu nane boka ibona Paulo agotabona asokurwana kwane arwanire esegi erengia nakorire gendo kieke orogendo. I did not quit on the way. Mimi sikuachia njiani. Najua kuna watu wengine ambaya wakiamini na wakipata matatizo kidogo kidogo hapa na pale hawataweka kanisa hivyo na nyetikile jando siri wako ane kanisa wanipata kazi huko na kule, hata watu hawanisikilizi kwa ndongo jiko wa matangazo moja Jumatano tutakuegere kwaya bacha babere buka anda babere abagote kana sabire na karegoso ona na harosi pastor yukura ula ibua ona atigire none kanisa abantu na bange bagukwit obogimobo ambao wanaachia njiani. Lakini Paulo anasema kama una akili umeanza umwendo wa imani usiachie njiani. Lakini hata yabana arwani segerengia na akunoro gendo. Yani na ya nabakengo limoino. It doesn't matter na naba lakini na akoli ngoli. Maite okominyoka gwenseye mbada okabako ewenenya lakini okominyoka kwiguro onde mwense atabuke nanyore ngeri kanakale. Godo nyabuchani ngakinga tingo chikoba nambaye amose nambaye bere ayegenda bakombo elio kwegenete yo Paulo na kyaba tabana omuntu omungaini
yakomanyana obogimobo nobwesegi na besegi saitani akorenta ne ya marwaire ne ya paremara ne ya obwetana n'abantu bamino ne ya koregwa ne ya kobutaka ne ya botanyara kindi asense ayoko manyana ine segi saitani akorwana tindi botigeranchira njana bakangori moino ekyaga tatu Pastor someone yatebana narwanire segengiya na koriroro gendo narindire okwigina bono karatigirago iye bintu bitatu byatebirwe abwo kora asenseye okomenya buna omonto omong'aini goikomanya ebintu mbire bitatu ogoikerania enseye etaraera elindo korukwa senseye ebe nasokora kwa makweli mino mongina sara gusino gojaria kabere kwa Yesu Kristo koma kwa maana okorwane seyengia okorendo gokorora gendo okorendo kwigina abantu matinsi na be minchi bakwe minchi abantu bakwe minchi Nyasaye minje Nyasaye wotgana bona arosire bona atikira mangana kurwani bona rwanire aterire akorira mangana Dorcas kindo chisi ndikana wochi bona ara atikire onyuwete nanda yana ndatumukyo bongo utumukyo waziki Nyasaye talikwe minchirwa ayo tabana inche okona jakwane yongo na bakoma ali moino it doesn't matter na ebigo chambire nankonyora ekiaya soro ganda ruo kwigena goikonyora ebigo che vinge egero kwa moyo obwatuke ora dama to bwatuka genda bakomario ane wako no mali woko wanesegi yebinto byenseye to biteberera obase konyora na mangana yo kwigena kwao torendeti kende ngego tebererie torendo kwigena igamangana atatu twateba obogimo bwaito nobokurwanesegi ande goikomanya gonkorwanesegi gonkorwana goikankorora gendo ngokorora gendo ndendo kwigena wana abantu bakorera yatatu abwe bukwega teba menya more nobong'aini ekiaye ekara akolire igubona muna ekobunge kioko agochimoino wo nyumasaya nyumeka na rwanire segi na kororo gendo na rendiro kwigina bono ebe na kule gosinye sochiro ende moyo inki yego chikoba nyumasaya na gacheirwe egutwe yoboronge eyo monene omugambi bwoboronge acha konga si tukoriri kare bosyo natarinje bweka no mugando monene oyo korira mangana yatatu aya kore mangana yatatu na mwandi liga na isiri gukora nyante binga mangana yatatu monto rwane segire naki ukorire gendo kiege urendire gendo ki nyuma saa yibono bana kule nimba moyonde yone no maene na Nyasaye gocha nanye egutwa yoboronge eyori omugambi omonene gwoboronga aracha konga katarinje bweka Paulo garigirete akarorana abantu nabange bakurwana esegi bagenda batabukero gendo barendo kwigena batari kurwana esegi bagatige to kwigena ogochigocha moina nyorote ngeiri tagakari kanisa tagakari aso kwigena igamangana yatwateba asomongina sara atato narontegete kobasabira ng'a kora sinsi rwane segi katiyo bogima bwa bwoboronge n'obogima bwebibe naende rwana goikomo erio to ikanjira orase kurworo otigo kwigena otigere njira naende gokanya kogenda rorana kende gionsi nge gotuomeria
otigo kwigena kwao ekiagere bukuga goteba naki omonto atari no kwigena takonyara kumugwenera Nyasaye igo ekina kiokorigereria okorigereria ri okororanga wacheki mogoroba esegi narwana mambe paka bono mogoroba okwigena kwane ngwatuomerande onya gwatuomerande kora repair yo kwigena no kwangame bibe onya ale gwatuomerande karo kwigena kwa ukarabati. Fanyia imani yako ukarabati kama umeishi siku nzima na imepata puncture hapa na pale ticho kugoro kugo kwena kwa nyoru ali iguri yako beta mambia kwa magararo mondo kwa mataya mangana ngo matengo gosomera manganoshi elinde wade konya rilisa ine bono mangana nasoma na ale ndo kwena kwana yaya kwa beka maruse wate binyasaye mangana ali na yakwanete asenye njiyo bororo asenye njiyo tamanya nyabere ukuna kuoko okubalero kwigena lituko asilituko amatuka onsi basuri ndo kwigena kwara aligeri mogorobanga makina atara lituko liarero na ndo kwigena ekiagera ayata tataiyo okaja kubwanesegi ogokora bakomario ore noto kwigena amaiga ayata to na arara tegokora ekewa kioboronge ekinyasaye aracha gotoa igonturigire tibusio ekaranya sago chagocha ebukwaga dotebia sawa Tesalonike litanga ninye fungu la 15 nannake omaneno manyene kaigo chagotuma bantu kaigo tuma malaika nyasaye manyeno manene narune geturie kenene kegetureri na bali bakwete na sara kwete na nagotinde kuna abande batinde kwe babokie elinde oyugwegenete oyorende to kwigena akarwane segingia anda akarwana ko mario aiwekewa kyobo magwa kale na kale oyo korete checha sinsi ya samangana yo kwigena atiga asobo soku wakale na kale elinde emanya koba kogenda ete masomere kimungu